David, nwng ta bwrwi thangwi tonglai? Tabuk thangwi tongo mo Sapmonu o. Sapmonu o thangwi tongo na? Hwnkhe bag rok khaijaknai dira. Kotorma. Hwnkhe abo de thanai bwskangni. Bo thangnai na? Thanai, bo thanai. Ang bo thanai, nwng bo thanai, bo thanai. Arni. Naitongni video rok. Naitongni. Action. Tabuk bwrwi thangnai tong? Picnic. Picnic? O jaga? Picnic thangwi tongo. Longprai haduga. Mami manpaijak tak naisa. Acha, nai tong de. Photo thangwi tongo. Bo khe tini belai khe tongthokjak ha bo. Pura tom tomo kawi jai. Yang bachwi borok bo se tei saila kwrwi kha. Oro de? Hai? Oro de? Guys, tabuk cameraman, bo khe cameraman, bo khe nayok pho, ulta palta kok sao tano. Nayok. Abo khe driver rok. Oh my God. Ma dumo. Gari, chini cameraman phano gari dumui ma tongkha. Dodra kisi ya nang de. Dodra yang kisa nahan kade. Hingke tini no first show tongnai, tabuk chwng thangwi tongo. Hello, naitongni ani BCM Singh official channel o. Ang tak video khainani khaijak. Video dakti ongkhanai official video. BK Production. Haija. Valentine Day special video. Abo tamo? Omo wngkha tiffin. Tiffin borok tma khlaina tiffin no. O tiffin no chalainai pho tal joto bohok yao rwjak. Biyang twisa. Biyang twisa nai, amtwi da. Oh. Bono ni twi kun masa bohok yao bai khna cha. Uffo. Ang sing chalainai. This my wife. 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 Yeah. Mobile se rwngni khe wife tai bad se. Mobile. Gan ri. Ang do. Bisni yo. Ani mobile bai chan. Password kya la phai rano. Chupchap. Dukan di, sound di. Pura sound full di. Ni ready. Ready. Tarpor bahai wngnai? Tongno ekhon. Ibo khaya. Wng juna di do. Wng ju, wng ju. Ijo na? Wng juna di. Ni hado ko. Odi. Okay. Okay. Quality yango. Ma, tikle di. Tikle piya. Lens se kiri. Kiri lana si. Hello. Bangna ma. Ne. Bangna ma. Oro nangno. Oro nang kisa tuna. Tama baga bo. Buang ka koi pala ba rato bi ka pa silo ni am. Am khe man bagi lekha. Jan jan bagi do. Jan jan lat bole ruti bera tan na. Pai siye. Bwsang kolye kolye nai mas kailos kailos khe. He? Sa bo, bo singer. Wah. Skylon, Skylon khe. Okay. Bwsang koye kole naina Skylon, Skylon ko bo vlogger no. I am, ang bo vlogger no. Yang khe tabuk star wngwi tongo. Bo acting phung. Bo khe director. Direction khai bo. Yang khe phai tong khe, yang khe teisa driver. Choreographer den director se bo. No nugui mannai, naidi bwskango ni vlog. Ei, omo bai phena. Ready? Action! Nwng bai no tong ani, ani khao, nini mungno twi kwthang tongo, o kha kobo jiliya. Music. Action. Play. Nini mungno twi kwthang tongo, o kha kobo jiliya. Action. Action. Obo jakha hwnkhe tei acting phairinai. Chade obo. Tabuk actor actress rok tabuk tamsa sari dara na. Khira. Khata hai, bhabhi khata hai de. Khira keta hai. Dormai hino, sosa hino, khira hino. Dormai hinde. Dormai khata hai. Yes. Chari khale, achi che khale. Chanai. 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 Chari, tei chanai, singdiba. Teibo chanai. Tei cha muchungo. Bo phai tongo. Kaham khe acting khaidi. Ani bagwi teibo munna kodo kodo kothok kothok khe ne. Two story. Tabuk no hinde.